Цӕгат Ирыстоны дыууӕ азмӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 63 скъолайы. Республикӕйӕн уый тыххӕй рахай кодтой 3 миллиардмӕ 500 милуан сомы. Сног кӕндзысты материалон-техникон бындур дӕр. Ахуырдзаутӕн сараздзысты нырыккон аккаг уавӕртӕ. Цавӕр къӕпхӕныл сты куыстытӕ, уый базонынӕн не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Ӕрыдоны скъолатӕ. Нысангонд куыстыты хсӕн ног хъармгӕнӕн системӕмӕ къултӕттаг бакаст. Ивд ӕрцӕудзысты электрон тыхты хызӕгтӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрдӕсӕм скъола заууат уавӕры рагӕй ис. За все время своего существования такого глобального капитального ремонта не было. И, конечно, очень приятно, что на эту проблему обратили внимание. Все работы идут по плану. Мы очень надеемся, что школа преобразится, что примет современный вид, современные условия будут обеспечены для обучающихся. Сног кӕндзысты материалон-техникон бындур дӕр. Ныр ахуыры цыдӕн арӕзт ӕрцӕудзысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Куыстытӕ кӕронмӕ сӕххӕст кӕнын фӕнд кӕнынц октябры кӕрон. Сами видите происходящее. Тут все пока еще в процессе демонтажа и будут меняться практически все. Электрика, она уже закладывается поэтапно. Вот, начинаем с третьего этажа и так будем опускаться до первого. Естественно, будет меняться абсолютно все, кроме как крыша. Крыша у нас как бы менялась, она нормальная, в хорошем состоянии. Часть какие-то будут, может, и демонтироваться. Школа должна представлять из себя как бы современный тип школы. Базилдзысты дыууын цыппӕрӕм скъоламӕ дӕр. Ам ныридӕгӕн аразджытӕ исынц къулы зӕронд сӕрст. Сног кӕндзысты асинтӕ, хӕрӕндон уыдзӕн стырдӕр. Чиныгдон та ахӕсдзысты ӕндӕр агъуыстмӕ, уӕдӕ спортзал дӕр уыдзӕн уӕлдӕр ӕмвӕзадыл. Скъолатӕ подрядон куыстӕй сты разы, кусынц ӕрвылбон дӕр. Темп работы на данный момент пока отличный, даже с опережением идем. На самом деле молодцы вот бригада, от демонтажников, они работают очень хорошо. Приехала уже штукатуров, уже готова бригада электриков здесь, они уже с завтрашнего начнут электромонтажем заниматься. А после них уже вот бригада штукатуров. Ӕрыдоны та сцалцӕг кӕндзысты ӕртӕ скъолайы. Егъау куыстытӕ ацӕудзысты фыццӕгӕмы. Уый иннӕ дыууӕйӕ егъаудӕр. Уымӕн чысыл рӕстӕг нӕ бахъӕудзӕн дыууӕ азы. Уыцы ӕмгъуыдмӕ сывӕллӕттӕн дӕр ахуырадон уагдӕттӕм нӕ раивдзысты. Мы обучаемся в очном режиме, поскольку ремонтные работы осуществляются по блокам. И в данный момент идут ремонтные работы в спортивном зале и в четырех учебных кабинетах, поэтому это никак не мешает учебному процессу. Одна из самых основных таких проблем – это отопление. У нас вот именно в том блоке, в котором сегодня ведутся ремонтные работы, он у нас был неотапливаемый, там было очень холодно. Именно вот с этой территории начался капитальный ремонт. Скъолатӕ цалцӕггонд цӕуынц федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт куыстытӕн нӕ бӕстӕйы хицауад рахай кӕндзысты ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг миллиард сомы бӕрц. Ӕдӕппӕтӕй дыууӕ азмӕ республикӕйы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 63 скъолайы. Калоты Дзерассӕ, Козаты Валерия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.